Dujardin, Wiebe Kaspers, Tim en Florian. As ik my goed heug kin ha jim hjir foarich jier ek yn byld spile. Doe ha jim hjir aardich de boel te kop setten. It is in do allinnich, dan bist wer trochgean. Ja, ja, ik ha, ik bin gewoan trochgong mei it sjongen en ik ha in kursus dien by Tresoar, in kursus lietteksten skriuwen mei Jurjen van der Meer. Dat wie tige noflik en nijsgjirrich mei allegear oare minsken en dêr haw ik dit ferske skreaun en dan letter mei Wiebe en hawwe wy dat noch in bytsje protte, in bytsje feroare en no, Florian en Tim binne dêrby echt kommen om geweldich te musisearjen. Minsken yn de saal sille miskien tinke, wat praat dy man, hy hat in lyts aksintsje, komt dat út Damwâld, is dat fan de Westereen, wêr komt dat wei? Wêr komt dyn aksint wei? Krekt, no, ik kom út Switserlân, ik kom út it Frans, Frans diel út Switserlân, ja, Genève. Oké. Ik kom even nei dy ta, Wiebe. Foarich jier hawwe wy de tredde priis wûn by Liet yn Fryslân. Doe hat Rob Dujardin de publykspriis wûn. Wat is jim idee? Kinne dit kear de krachten. Ja, ik kom sa even by dy. Gean jim krachten bundeljen en dit kear de magyske formule, hawwe jim dy dêrby? Ja, dat is wol de bedoeling. Tenminste, Rob hat my frege oft ik wat muzikanten fersoargje woe. En ik ha dizze twa geniale hearen bereid fûn. Ik bin geniaal? Ja, ik bin geniaal, dat seker witten. Dit is mei de achternamme derby foar de marketing. Florian den Hollander en Tim Hammer. En jim kinne elkoar fan it konservatoarium? Wy hawwe tegearre in, no, hoe noeme we it, in muzykteater, teater, kabaret-achtich duo. En dêr spilet hy ek by. Oké, en no sit mei de liet. We begjinne even hiel eefkes by dy. It ferske hyt It Fryske Gea. Ik haw ek in papierke fan dy krigen, ik wit net oft mear minsken papier krigen ha. Der sit ûngefear alle Fryske fûgelnammen stean derop. Wat, wat silsto sjonge? No, ik kaam foar de kursus woe ik eins in moaie Fryske namme fan in Fryske famke. En ik ha dat googele, mar ik kaam eins op de side fan it Fryske Gea mei tûzenen nammen fan planten en bisten. Dus ast op syk bist nei in Fryske frou, komst by it Fryske Gea út? Sa is it proses west wol, ja, ja. Dus ik moat it dêrmei dwaan, tink ik. No, de leafde foar in fûgel yn plak fan in frou. In bytsje fan allegear. Ik soe sizze, lit ús ris even hearre wat jim hawwe. Rob Dujardin, Wiebe Kaspers en ja, Wiebe Kaspers groep, Tim en Florian mei it Fryske Gea. O Tineke, Tineke, ik bin Rob, dyn nije buorman. Komst mei my nei it Fryske Gea? Witst wol, dat fan de planten en bisten, by tûzenen, Tineke. Dêr hâldsto fan? Ik ek. Tineke, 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 Tineke. Tineke, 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 Tineke. Tineke, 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 Tineke. Tineke, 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 Tineke. Kom, kom, Tineke, mei my gesellich nei it Fryske Gea. Swanneblom, skippe, earsk, sikel, aardich, Siske, klarekom, krússalbeem, grinte, gjip, gitaar, skippe, gers, ezelke, slange, watte, tranje, krikebeam, krûpen, grien, kattesturt, kattesturt. Hark, Tineke, de fûgels. Sjoch, Tineke, de ûneinige loften. Rûk de boskjes, priuw, skatsjeblom, wy sille der o sa genietsje fan dy prachtige natoer. De hûn moatst noch útlitte? Bêst genôch, der is romte yn it Fryske Gea. Griene spjocht, giele blom, grize sigge, gaffel, mûzehier, mûzefal, paardeblomke, mos, grutte mier, gladpiper, grutte vleermûs, gersmier, malaxis, mûzekes, moarnefear, moarnefear, moarne, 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 moarnefear. Mei dy, Tineke, nei it Fryske Gea. Ik hâld fan dy en fan it Fryske Gea. Allez viens, viens mon chéri, mon amour, je t'aime. Is dit de hut gear? No wy hawwe gjin haast. It Fryske gea bliuwt wol as wy mar leaf hawwe. Liderke, letterwet, jonge siger, lieders, Appelblom, wjirmpiper, blaugersiger, boer. Lytse kind, lytse bút, lytse vleermûs, blauwgras, bútmantsje, bûtergers, beammotor, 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 kom, kom, it Fryske gea. Wy binne der hast bûterbountsje, ja, suver. Dat sa, wat zegt u nu? Uw man komt zo weer thuis? Hjir rin ik allinnich yn 't Fryske Gea. In kuierke, ien mei de natoer. Wat kin it libben hiel dyster dalik wêze. Tineke. Dankjewol. Nou, bedankt foar it spitsôfbiten. We hawwe no dus de twadde foarronde fan Liet. Der binne yn totaal fiif foarronden. De bedoeling is dat by alle foarronden trije kandidaten keazen wurde, dus no hearren. Dan bliuwe der.